Ih hnoi daaih mborqv dangh biouv daaih seng daaih. Naaiv ninh mbuo mingh nzaaux biouv nyei cie hnangv nor. Nzaaux biouv nyei cie, maaih buo norm lorh, huaav deix norm, nor yiem mbu'ndongx daaih nor yiem ga'hlen. Daaih yietv nzaaux daaih, daaih guinh jienv mingh yietv gapv zuqc mv deix ping, deix ping yietv njiec taux naaiv daaih guatc zuqc daaih ndortv naaiv gu'nyuoz mi'aqv. Geh janx mbuo gengh haih zoux dingc lorqc, ga'sie mangc gaax. Zoux daaih yaauc dingc naaiv ga'sie. Geh jienv naaiv mingh mienh mborqv biouv daaih zuqc mbuo yaac zuqc cie mv zuqc mbuo yaauc gauh lorqc. Naaiv gengh janx gengh haih zoux dingc lorqc. Yie mbuo daaih mborqv dangh liuz mbuo nzuonx aqv. Mangc gaax diuh ndiangx ziangh biouv naaiv, yie mbuo oix gaatv aqv. Gaatv ndau cunx, gaatv nquaah, gaatv guangc nzengc bun ninh cuotv cunx ganh ziangh. Naaiv ba'laqc hlang, maiv hiuv duqv liouh dieh hnyangx yaac mv bei, maiv hiuv duqv liouh jienv haaix nor yaac mv bei. Hlang gau, gaatv deix yaac buoz-zaux mun daaih maiv haih gaatv duqv kouv gau. Maiv duqv deix norm bei. Ninh deix dangh daaih mangc gaax hnangv nor. Naaiv yaac mv gaatv nor yaac maiv ziangh hoc gaatv loh nor daaih. Mv gaatv nor daaih mangc gaax hnangv nor bei. Gaatv yaac haiz aqc gau. Lunx naaiv gengh hnyaa faaux mingh i wuotv zungv nauv nzengc mi'aqv lorqc. Gox daaih zoux hnyouv yietc maiv zeiz zoux mv cuotv aqv, kouv dingc. Aqc dingc aqv. Ih hnoi cuotv nyungc yaauc gorx yie mbuo daaih taux naaiv Janx-Baeqc-Miuh da'laatc daaih yie mbuo naaiv maaic dangh nduov hnaangx liuz yie mbuo njiec huaav wuom-zuonx hlen mingh mbatc ba'ndukv, mbatc mbiauz yangh mingh seix daaih mangc gaax. Lauh haic mv mingh lorqc naaic, lauh haic loh, duqv 4, 5 hlaax, 6 hlaax nyeic loh, lauh haic mv mingh aqv. Liuz mingh seix daaih mangc gaax, maaih fai mv maaih. Liuz dorh zuqc ih hnoi yaac aengx benx zuqc nduov leiz-baaix luoqc, 2 hlaax 15. Liuz nor daaih hitv kuonx nyei hnoi mv zuqc dorh fu'jueiv gu'nguaaz-fun liuz, mingh dorh dauh gu'nguaaz-fun lorqc caux jienv mingh nziaauc. Ninh yaac oix mingh mbatc mbiauz nyei nor dorh jienv ninh mingh, dorh ninh bieqc naaiv daaih maaiz hnaangx bun ninh nyanc. Liuz laengz zingh oc. Caux jienv gan jienv mingh mangc oc. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv doic, yietc zungv daaih mangc nyei mienh. Tov Ziouv ganh ziux goux meih mbuo, bun mbuo sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, duqv bun maaih hnyouv wuonh baengc nitv fatv meih mbuo oc. Tov Tin-Hungh ziux goux oc. Laengz zingh. Tov gan jienv mingh mangc oc. Laengz zingh. Cuotv jauv daaih loh, faaux taux jienv maengx daaih loh. Mingh go deix lorqc, ประมาณ 30 lengh, 40 นาที nyei dorngx, 40 buon nyei dorngx se mingh taux wuov. Tov gan jienv daaih mangc oc. Nyutc nzueic gau, siouv gau lorqc ih hnoi. Maiv mbiungc yaac maiv mouc om, lungh saang lungh njang gau yaauc gau. Laengz zingh Tin-Hungh. Duih mbiungc nyei ziouc duih, mv duih nor lorngx daaih njang nyei nzueic gau yaauc gau, laengz zingh oc. cuotv loh, mangc gaax ndiangx cuotv biangh baeqc nzengc loh wuov. Cuotv biangh baeqc nzengc loh. Nqoi biangh baeqc nzengc aqv. Duqv bun mienh nyei hlaax hnangv haaix nor yaac mv bei gorngv wuov mbuo mienh gorngv biangh nqoi wuov. Norm norm hlaax mv bei naaiv deic-bung naaiv ganh nyungc nyei daaih. Zanc naaiv nyeic hlaax naaiv daaih, mbuo mienh nyei yie baac la'kuqv mi'aqv. Zih hlaax nyungc biangh nqoi, nyeic hlaax nyungc biangh nqoi, yie la'kuqv mi'aqv. Hitv deix yie daaih mangc gaax, hitv deix yie mangc liuz yie yaac gorngv mbuox mbuo. Ih zanc naaiv biangh nqoi jienv naaiv oc, biangh nqoi daaih nzueic gau mangc gaax. Baeqc nzengc loh. Baeqc nzengc loh, biangh nqoi baeqc nzengc loh. Nzueic gau lorqc. Yie la'kuqv mi'aqv, la'kuqv mbuo mienh nyei ziangh hoc mi'aqv. Laengz zingh oc. Mangc jienv loh, maaih maaz yungz jienv ndau, jauv-hlen miev yaac maeng nzengc. Naaiv taux bieqc nyeic hlaax ndamv, miev maeng nzengc loh. Ndau ndau yaac nzueic aqv, miev maeng nzengc aqv. Mangc jienv mbiaauc maengx bung wuov ngongh janx yungz jienv ngongh camv gau. Janx nyei ngongh laanh yiem zaaix bung. Naaiv benx janx nyei ngongh laanh mi'aqv. Maaih ngongh nyorx wuov, yungz ngongh caux jienv maaih ngongh bieqc, maaih ngongh orv wuov. Zaaix bung deix naaiv yungz daaih, ih hnoi daaih fungx bieqc naaic lorqc. Camv gau lorqc, zaaix bung naaiv baac, mbiaauc bung naaiv lorqc. Wuov zaaix bung yaac camv gau, mbiaauc bung yaac maaih camv, zaaix bung yaac camv. Buatc dien dien hnangv siepv dauh jieqv nzengc nyei. Daaih buatc miev maeng nzueic nzengc loh, ngongh a'hneiv gau duqv miev nyanc aqv. Gorngv lungh hlorngx wuov dangh nor, naaiv gorngv janv hnangv oc, mv joux naaiv. Loz-hnoi ninh mbuo janx baaux nzung gorngv wuov gorngv, miev nqaai nzengc mingh mv baac zorqv muoz-ziuh maeng dangh jienv, bun ngongh dangh jienv nor, ngongh miev nqaai mv baac ngongh buatc maeng nyei nyanc aqv nor. Miev nqaai nzengc hnangv nor, zanc miev maeng nzengc nor, mv zuqc dangh muoz-ziuh lorqc. Gorngv janv hnangv lorqc, zinh ndaangc ninh mbuo janx baaux nzung hnangv nor gorngv lorqc. Miev nqaai nzengc nor, yaac zorqv muoz-ziuh jieqv bun ngongh dangh jienv buatc miev maeng aqv, miev ngongh nyanc miev nor. Gorngv janv hnangv, janx baaux nzung gorngv janv ziangx hnangv. Ninh mbuo haih gorngv gaax lorqc. Zanc naaiv gengh miev maeng nzengc loh, miev nzueic gau maeng nzengc. Gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh oc. Lamh taux loh mangc gaax. Janx ndau wuov njang jangv gau, bung mbiaauc maengx buoz maaih njang naaiv. Ngongh yiem nzoih nzengc ndau. Zaaix maengx buoz ndiev maaih njang nyei. Ndiev mangc gaax mbiaauc maengx bung huaav deix norqc baeqc nzengc huaav mangc gaax. Camv gau norqc baeqc nzengc mi'aqv, mangc mv buatc aqv. Fatv deix hnangv oc, jangx jangx mangc fatv deix. Lamh taux cuotv ga'hlen aqv. Mangc daaih jauv ndorn dongz nzengc mi'aqv loh, maiv haih mingh duqv loh. Mangc gaax ndorm gorx maiv haih mingh duqv loh. Se hnoi kotv hlorngx daaih hnangv liuz nor daaih, maiv gaengh mingh duqv haaix ndau loh. Dangh mangc gaax haaix norm dorngx liangv deix fatv deix, bieqc duqv yie nor daaih bieqc, buatc deix janx bieqc gau taux ndau hnangv, bieqc duqv daaih nqaang daaih. Haaix ndau yaac dongz nzengc nzengc jauv loh. Domh jaangv youh lungh zorqv janx-dorn oc, buatc domh jaangv youh ndau lungh. Ganh ndau. Ganh ndau deix dorngx hnangv. Naaiv yaac bieqc maiv duqv. Zeiz sic oc, jorn ndau jorn ndau ndoqc hlen hnangv zeiz, jorn ndau jorn hlen hnangv zeiz sic loh. Dorngx janx bieqc nyei. Bieqc mingh mangc gaax norm dorngx. Mangc mv duqv naaiv deix njiec norm dorngx, deix yiem norm dorngx, gaax diqv dien. Mangc gaax ganh norm dorngx hnangv nor. Wuov taux naaiv daaih lauh dangh niaa, la'kuqv jangx ziux yie mbuo bungx jienv diuc lorqc, bungx nzoih, bungx nzoih buo, deix i kuv, buo kuv, buo biei kuv, biei diuh diuh gan. Bungx jienv lorqc, mv gaengh buatc dongz hnangv. Bungx jienv naaiv, yiem jienv naaiv, mangc jienv nyei. Zinh ndaangc yie mbuo daaih naaiv wuov loc mbatc duqv deix baav nyei lorqc. Mv baac naaiv lauh haic mv daaih mbatc naaiv daaih maiv hiuv. Duqv guaih daaih nziaauc mangc hnangv. Lauh mv daaih daaih cuotv daaih nziaauc mangc. Janx yaac niouv lutv jiex jauv daaih, zoux ga'naaiv fuqv wuov, nyiev laaix fuqv ndeic laaix. Naaiv benx yiem ndeic, ndeic mbu'ndongx qangx lorqc, benx wuom-zuonx hnangv. Bungx jienv mangc gaax hnangv, deix lauh deix dangh mangc gaax hnangv nor. Bungx jienv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh maah. Haiz taux naaiv zuqc buang jienv hmien lo haaix, buang ndongx jienv muoc, namx nziaaux namx deix. Mv buang hmien nziaaux daaih sux-sux nyei daaih namx gauh lorqc. Buang jienv hmien mv haih namx. Oix yie mbuo daaih naaiv maengx, naaiv maengx norm dorngx naaic mbatc duqv nyei lorqc. Norm dorngx nor mv baac duqv dauh baav, duqv youh maengx bung nor duqv camv dauh nyei.